Алексей Елисеевич Кулаковскай, Өксөкүлээх Өлөксөй Сайын кэлиитэ хоһоонтон быһа тардыы Айыы Таҥара айбыт аан ийэ дайдыбытыгар 8 ый тухары адаҕыйан турбут амырыын тымныы ахсаан барда Тойон таҥара оҥорбут туруу бараан дойдубутугар 9 ый тохору тоҕураан турбут толомон дьыбар тоһуталанан барда. Аас майах аргыстаах, иҥсэ-мэнэгэй эҥэрдээх, оп-соллон ойоҕостоох, олуурдаах улуу дьыл оҕуһа унаар маҕан күн уһуурун кытта, ураа муостара булгуруйан, удурҕаччы санаата уурайан, улуу муора диэки уста турда. Дьэ сэмэгэт дьиэрэҥкэйдии дьиибэлэнэ, иирэ-битийэ иһэрин курдук дьэллик дьэргэлгэн дьирибинэйэ көттө. Ол туурата туохтан турбутун толкуйдаан көрдөхпүнэ, тоҕус туналҕаннаах туналы маҕан күммүт туйаара ойор буолбут. Аҕыс сардаҥалаах аламай маҕан күммүт аҥаарыйа айанныыр буолбут, күндээр маҕан күнүс күөрэйэн истэ Сандаар маҕан күн сабарыйан барда, күөх чэй күөннээх күтүр уһун түүн күрэнэн барда. Хараҥа дьайханыылаах хараҥа бараан күн халбарыйан барда, сындааһыннааҕы сыыйбыт сыа хаарбаҕа дьэ сылбыйатыйан барда. Күүстээҕи күлгэтиппит көбүрүө хаар күтүр көлбөрүйэн барда, сотолооҕу солбонуппут солуо хаара булгу солбонуйан барда.